Paise, etu hoile bi pakai kena church leader khan ke khilabo. Cho. Hello, sathi khan. Isor morom pra sab bhal ase bola. To aji to church staff khan loi kena ini moi khan sab contribute kurina nodi te bacha khan picnic loi jabo koi kena jai ase de. To every year moi khan tinta family to associate women pastor, pastor aro moi khan family enka kurina hodai din, every hodai din nohoi kena every year, every sal te ekbar enka bacha khan loi kena picnic jai thake. To morom kuri kena skip na kuri kena sai dibi. Pastor aro women pastor la nam pra. To etu juntu turpaling loi kena jai ase na, etu pastor ase de. Aro next wala tu bosta loi kena ja tu associate pastor women laga mota. Aro utu pastor ni dao thori kena kettle thora tu. Aro enka kurina bacha khan u age te jaise. To masti hobole ase de. Sai thakibi de. Masti. Masti. Destination tu punchi jaise de. To masti. Masti. To moi khan tu prarthana loi ase de. Moi khan destination tu change hoise. To moi khan la destination tu yate kuribo, yate mas dhuribole ase de. U tate pani phelai di kena etu side te mas dhuribo. Aro jui tu enka kuri kena duita jaga te. Last year tu pastor la bacha etu aha nai. Etu sal tu etu ahise aro. Utu thakise u mota. Utu la. Etu aro jonom hoi kena etu sal tu we. Khan anda breakfast cha sa. Aro etu khan breakfast kuribole ase de we. Aro biscuit khan etu khan na. Aro etu khan breakfast kurikena. Akhonye with smoke pork kuribole ase de, pakabole ase de chu. Breakfast kurikena ete bhat sat start hoi ase de. Masti ase na nai? Oh, moi khan start kura ase de. Marcha. Marcha ke na marcha sa. Chili. Chili. Kiba kura ase de mehen. Aro service smoke pork with akhoni. Piche te mas paile etu bi banai kena khabo. Sab manu laga favorite ase de, smoke pork with akhoni de. Moi khan kile etu khan dangor dangor ani ase koile na, pastor, associate women pastor, Sunday school teacher khan bhat olop kumti kumti kha para na, dikchi bi eman choto choto ani ase de. Aro Isor morom pra spear khan bi ani ase. Olop bhat sat kiba kumti nohoi koile na. Olop aro extra kiba kuribo karne. To enka pani phelai kena etia mas dhura ase de. Kiman dhuribo piche te dikhai dibo aro etu mem sahab pra yate sab nimite bhat banai di ase. Tai ke bi thanks. Aro enka. To, enka mas dhura ase de we. To, moi la to eman dhuri kena ase. To last te jama kurina dikha dibo de apni khan ke de. Masti. Kalba kya? Hai, hila, wo, hila. Enjoy shane shamwa. Enjoy lai. Moi. Thumbs up shibe de. Moi khan iman paise de. Hoile bi etu select kuribo, etu select kurina. Etu iman paise de, moi khan etu matha dangor wala tu select kurina phelai dibo ni. Eneka kurina mas khali mas select kurina ulai dibo de. Cho. Aro pakai kena khabo de. Masti hobole ase. Masti. Masti. Mas laga sabji tu eneka paka ase de. Oh, masti. Oh, rowe. Kun bi bhat nakhai tu karan dikchi tu. Olop etu eneka nishina eneka ase. Moi khan ete bhat khabole ase de, etu khai kena jai jabo. Mas olop, anda, smoke pork with akhoni khabole ase de. Mas tu moi tu olop khai dibo. Church staff khan ke khabole dibo de. Te moi khan sob bhat khase hoise. Eneka ase de. Oi. Mas, anda, smoke pork with akhoni. Mas la sabji eneka ase de. Oi. Kha ase de. Aro bacha khan bi kha ase. Oh, khabole ase oi. Ready kuri kena ase. Kunba tu niche te bi kha ase. Acha, etu oi, Pasin bi bhat kha ase. Sabji tu ki ase, poila koi nishina. Etu pastor kha sur hoise. Sur hoise de. Aro etu pastor la maiki. Bacha khan, oh, tu last kuti ula. Proverbs last 2 years te tai tu itu dunia te aha nai, aji ahishe. Tu sal te ahishe. Enka. Aro tu niche te bi chokra duijon kha ase tu. Aji tu itu madam ke bishi thanks bhat bana dia karne na. True. Akha ka thale. Oh, Pasni last fight kuri ase de. Hardi la mangso tu Pasni last fight kuri de ase de. Tate khan tu sabi de boi.